kami atsu ka banua misan banyul, lagyu mu datang kekami, kayarian keti At ibat karing karelang trono, at ing atyu king kaluguran ilang tinas na. Pepakabsian na la ding danupan karing mayap a bage, at pepakuldusan na lang alang darala ding mabandi. Miparan na ing pangaku na karing makatua tamu, at dinatang ya, ban ing saupan ning Israel a talasuyu na. Pepakita na ning lunus i Abraham, at ing sablang lahi na king kapilan pa man. At inabayan ning Maria i Elisabet kilub ning atlung bulan, kaybat na nita minuli na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Tauling panalangin. O Ginu ming Dios, talapangabus ning meto ketawan, dela me ing kaligtasan at tula king bale da ri Elisabet. Kapamilatan ning pamandanu ning Nuan a Virgen Maria, ing kaban ning bayung tipan. Anyaran mi, king kapamantuan ning Banal a Espiritu, ikami mu naman sana, a dala mi ya i Kristo karing aliwa, ampong ipasiag ing kekang kalipayan, kapamilatan ning kapurian da ring labi mi, at ing kabanalan ning kekaming bie. Iti ngan, aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, anting pagpupus, ikanta taya pu ing Indung Alang Musim. Ibpa, ing Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Isadya tala pu ing kekatamung sarili para king traslasyon. na wari, o kekaming patulunan, balikdan mu kami, matang mapamakalulu, Bapu Reyna, ganakan mu kami, potang atin na ke king sepunan ing bie mi. Ipakit me i Jesus, ipakit kekami ing bungang kanwanan ning sepupunan. Ing tuliran mu, ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampon ning kabud grasya i Jesucristo. At ngening meging Indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman Indu na ning meto ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampon ning bie, ning pakalulu ampon ning kapatawaran, ilimus mu sa putaku ding mata mung mapamakalulu. Lawan mu ining kalipitan ku king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamikakung kaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian. At ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dini, a pakirasan mu king ika sa ing kanakung makapasubaling patulan. Aduan tamu pu ngeni, taimtim king lub tamu, ing grasyang paministilan tamu, king kapamilatan na ning kekatamung patulunan at Indu, ing Nuestra Señora de Gracia. Pauli na pu ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king divinung Anak mu ing anggang grasyang paministilan ku, ba keng asuyuan ning Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua ku at katawan. King anti kaniting paralan a papakit mu kanaku ngeni, ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman ngeni apangintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie piri keti king yatu. Nabangnan ke sa ing maligayang dake, a purian da ka karing banua, ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misan Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Nuestra Señora de Gracia. Ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekatamu ngan. Ngeni at kapilan pa man. Amen. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Atlung aldo ning kakasalan king Cana, Galilea. Atyu karin ing ima nang Jesus, mekumpara ya naman i Jesus at ding alagad na.